بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما. الحمد لله على كل حال، ونعوذ بك اللهم من حال أهل النار. دوست و هەڤاڵên hêja، silavê Xwedê li we. Hêvîdar im ku hûn di xweşiyekê de bin, tunduristîkî baş de bin înşallah. Li gorî hate belakirin û hate reklamkirin ku gerek îro ez û Seydayê me hêja Seydayê Mela Şafiî gerek em di vê weşana ha de be lê muqedderatê Xwedê ew in ku Seydayê Mela Şafiî yanî bi rengekî ji renga wed'î wîna subhanallah zehmetî ketiyê de fe nikarîbû ku îro beşdar bê bi me re. Xwedê Teala şefa xêrê jê re bişiyêne Seyda hinekî rehet nerehet e nesax e. Xwedê Teala şefa xêrê jê re bişiyêne înşallah jê re dua bikin. Bo vê yekê ez mecbûr im ku ez îro bi tena xwe ez vê weşana ha bikim piştî ku me ji hevdû re dabû xuyakirin eva nêzîkî heftiyekê me îlan kiribû. Sebebê vê weşana ha jî yanî wek ku me da xuyakirin yanî di rûpelê Îhya TV de yan jî Weqfa Şehîd Şêx Meşûqê Xeznewî ya Zanistiya Îslamî ku em dest me me dest meşrûekî kiriye, dest karekî kiriye ku em miletê xwe, em wê zanebûna ku Xwedê Teala li ser me ferd kiriye di meselê şerîetê de em ji miletê xwe re bidine xuyakirin. Ji ber ku ilm û zanebûn tiştê herî girîng e di ummeta de. Her miletek elametê ku karibê pêş kevê ew elamet ew e ilm û zanebûn e. Wextê ku ilm û zanebûn di nav civakekê de jî nebe ew civak mumkin nîne pêş bikeve. Voltaire alimek û nivîskarek û feylesûfekî Ferensî ye, wextê ku jê sual kirine kî di pêşerojê de wê serkîşiya cinsê beşerî bike? Bersiva wî ne ew bû ku ew kesê ku wê serkêşiya cinsê beşerî bikin di pêşerojê de ew kesê ku zane ne. Ew ê zane ew in ê ku pêşkêşiya milet dikin, ew ê ku wî birêve dibin. Ji ber vê yekê di Qur'ana pîroz de Xwedê Teala ji me re dibêje Hel yestewi ellezîne ye'lemûn wellezîne la ye'lemûn ma dibine weke hev di pîvanê me de, di pîvanê Xwedê Teala de, heta di pîvanê me wek beşera de. Kesê zane dibê weke kesê nezan yan jî kesê nezan, kesê cahil di pîvanê me de dibê weke însanekî alim. Ji ber vê yekê jî wextê ku însan di dînê Îslamê meyze bike, di Qur'ana pîroz meyze bike, gelek wesfê Pêxember aleyhi selatû weselam hebûn. Gelek awamir ji cem Xwedê Teala daketin li ser Pêxember aleyhi selatû weselam. Xwedê Teala emir daxistiye Eqimis sala, atuz zeka, cahidu fî sebîlillah, umur bil ma'ruf, inha anil munker, isbir ala ma asabek, infiqu mimma razaqnakum, tubu ilallah. Bi sedan awamirên ku Xwedê Teala li ser însana daxistine. Di Qur'ana pîroz de 77,000 kelîme heye. Ji 77,000 kelîme ji waqa awamirê ku Xwedê Teala li ser însanê musulman daxistine ku li mêja bike, rojî bigire, zikatê bide, sebrê bike, emra bi me'rûfê bike, nehya bi munkerê bike. Xwedê Teala ixtiyara yek emrî kir ku destpêka Qur'anê bê. Yekem gotin, yekem ayet ku li ser pêxemberê me aleyhi selatu weselam daketiye, gotina iqra, bixwêne. Tevlû ku pêxemberê me aleyhi selatu weselam mirovekî ummî bû, mirovekî cahil bû, yekem emrê Xwedê Teala di Qur'ana pîroz de li ser pêxember aleyhi selatu weselam enyan Muhammed bixwêne. Iqra. Iqra bismi rabbikellezî xelaq. Xelaqel însane min alaq. Iqra ve rabbukel ekrem. Ellezî alleme bil qelem. Allemel însane ma lem ya'lem. Emreke yan jî yekemîn emrê ku Xwedê Teala li ser pêxemberê xwe aleyhi selatu weselam daxistiye, yekem ayete ku di Qur'ana misilmana de daketiye ji qîbelê Xwedê Teala. Mixabin îro tu meyze dikî xwendin, zanebûn, fêrbûn îro bûwe hîwayet ji nav xelkê de. Çawa yek heye hîwayeta wî na ku tibê bilîzê, yek hîwayeta wî heye ku melevaniyê bikê, yek hîwayeta wî heye ku sefera bikê, wilo jî mixabin îro hin kes hene dibêjin tu jê sual dikê hîwayeta te çi ye wextê ku valabûna te hebe tu çi dikê? Dibê wela hîwayeta min ji xwe re kitêba dixwînim. Emr, yekemîn emrê ku Xwedê Teala daxistiye di Qur'ana xwe yê pîroz de, yekemîn ayet ku Xwedê Teala daxistiye li ser misilmana, îro bû hîwayet. Ji ber vê yekê dost û hevalên hêja, ew kesên ku li me guhdar dikin, sebebê ku îro ev weşana ha dikim, destpêka vê medresa Şehîd Şêx Meşûqê Xeznewî ya zanistiya Îslamî em pêşkêşî civata xwe dikin, ji ber ku em di wê behweriyê de ne, behwerîkî tam e ku pêşketina me ti carî çênabe îlla di riya zanebûnê de. Li bîra min e wextê ku ew strana me yê kurdî di edebiyatê me yê kurdî de ew stranê me yê ku em bi hêrs dikirin her ne pêş her ne pêş me digot. Şehîd Şêx Meşûq digot, digot li wir nesekinin. Bes bêjin her ne pêş bê zanebûn. Ji ber ku wextê ku nezanbûn kete nav civakê de, ev malxirakirina ku îro ketiye nav civaka Kurda de sebebê wê ne, ev nezanebûn e. Pêxember aleyhi selatu weselam yekemîn şerê ku bi muşrika re kir, şerê Mekê Bedrê bû. Şerê Bedrê de 70 esîr ketine destê Pêxember de aleyhi selatu weselam. Pêxember aleyhi selatu weselam karîbû biryar bide ev cemaetê hana esîrê ehlê Mekkehê ne. Ehlê Mekkehê 13 sala em di îşkencê û ezab de derbas kirine. Ehlê Mekkehê 13 sala em di birçîbûnê de derbas kirine. Ehlê Mekkehê gelek te'del me kirine. Îro roja heyfê ye, îro roja tolê ye, îro roja întîqamê ye ka em vê heftê esîrî bikujin. Ev yek ji wan alternatîv û xiyaratê ku destê pêxember de hebû aleyhî selatu weselam. Yan jî civata pêxember aleyhî selatu weselam civatekî feqîr bû, civatekî birçî bû. Diya me Aîşe dibêjê kane yemurru l-hilalu wel-hilalu wela yuqadu fî beyti Rasûlillahî nar. Heyv derbas dibû, piştî heyvek derbas dibû, agir di mala pêxember de pê nediket ji ber ku esasen tiştek nîne bê çêkirin. Fe pêxember aleyhi selatu weselam û civaka wî ne muhtacê pera bûn. Karîbû biryara diduwa bidê eger wan nekujî heyf û tola nehêlênê, karîbû bêjî pera bidine me û xwe azad bikin. Tev li wê jî Pêxember aleyhi selatu weselam ji ber ku hatibû rehmeten lil alemîn û Pêxember aleyhi selatu weselam ji ber ku rîsaleta wî ne mesaca ku hatiye ku bigihêne xelkê ku civakê ji nezanebûnê derxê ba ilm, civakê derxe ji tarîbûnê ba ronahiyê, Pêxember aleyhi selatu weselam zanîbû ku yekem silahê ku di destê civakê de ye ku pêş bikeve, ji tarîbûnê derkeve herê ronahiyê zanebûn û ilm e. Ji ber vê yekê biryara Pêxember aleyhi selatu weselam, qerara Pêxember aleyhi selatu weselam her esîrek ji esîrê Mekkehê ew kesê ku zane ye, ew kesê ku alim e, ew însanê ku îmkaniyatê fêrbûnê pê re hene. 10 sahabiya fêr bike gerdena wî azad e oxira wî ya xêrê wê ber herê mal. Hemî jî ji ber ku Pêxember aleyhi selatu weselam zanîbû pêşketina civakê ti carî nîne îlla di riya zanebûnê de. Ji ber vê yekê Pêxember aleyhi selatu weselam dibêje di hedîsekî xwe yê mubarek de dibê talebul ilmi ferîdetun ala kulli muslimin we muslime. Ilim, zanebûn ne hîwayet e. Ne weke melevaniyê ye. Dema got vala bit hez dike herê mesbehê ji xwe re sîbahetê bike, melevaniyê bike. Ne wek got got vala bûyît herê tibê ji xwe re bilîzê. Ne hîwayet e. Ilim, zanebûn ferdek e, wacibek e li ser her zilamekî musulman û li ser her jinekî musulman. Ji ber vê yekê sehabîkî Pêxember aleyhi selatu weselam heye bi navê xwe Ebû Derda. Ebû Derda gotineke xwe dibêje û di hin rîwayeta de dibê ev gotin jî ya Pêxember aleyhi selatu weselam. Dibê Pêxember aleyhi selatu weselam ji Ebû Derda re gotiye, Ya Eba Derda kun alimen ew muteallimen ew mustemi'en ew muhibben. Ebû Derda zane be. Eger îmkanê te û zanebûnê nebin xwe fêr bike. Eger îmkanê te û fêrbûnê nebin li ilm û zanebûnê guhdar bike. Eger ew jî bi te giran e ji ilmê hez bike. Kun alimen ew muteallimen ew mustemi'en ew muhibben. Wela tekunil xamisete fetehlek û nebe ê pênca ku mala te xirab bê. Di rîwayetekê de dibêje ya Resûlê Xwedê û ya pênca çi ye? Gotiye en tubghidel ilme wel ulema. Got tu ji ilmê aciz bibê, kêfa te ji ilmê re newê û kêfa te ji ehlê ilm re newê. Fezanebûn, dost û hevalên hêja ne ku ez niha şîreteke nû li we dikim. Na na, ez niha şîreta ku hûn tev dizanin ez tênime bîra we. Ne ku ez melûmeke taze nû tênime meydanê. Eva ku hûn tev dizanin ku hûn çiqa qîmet û girîngbûn û ehemiyeta ilm û zanebûn û fêrbûnê heye. Ji ber vê yekê Îmamê Elî digot, digot kefa bil ilmi şerefen en yeddeîhi men leyse bi ehlih ve kefa bil cehli aran en yeteberra'a minhu men huwe fîh. Dibê besa ji ilm û zanebûn û fêrbûnê re qîmet û şeref û fexr ku heta ku kesê ku ne alim in nezan in xwe nisbet dikin li bal zana û heta ew kesê ku cahil e xwe ji cehilê baz dê naxwaze ku xelk bêje de tu cahil î. Ebû Cehil, Ebû Cehil ne ku cahil e, bavê cehlê ye. Ku tu jê re bêjê tu cahil î, madî wî wê ê kirin, madî wî wê tirş bê, aciz bê. Ji ber ku gotina cehlê gotineke nexweş e, gotineke ne bi dilî wî ye. Bênema heta ew kesê cahil e, ew kesê nezan e, hez dike di nav civatê de bê naskirin ku zane ye, alim e, fêm dike. Ji ber vê yekê ê şair berê digot, digot El-ilmu yerfe'u buyûten la îmade leha wel-cehlu yehdumu buyûtel izzi wel-keremî. Zanebûn, ilim, fêrbûn gelek ban mala ew ê ku bê stûn in, muqewîmatê ku di nav civakê de pêş bikevin nîn in, lê di riya zanebûnê de, di riya ilim de, di riya fêrbûnê de ew mal pêş dikevê, ew mal bi ser dikevê. Û gelek malbat hene ku malbatê şerîfan e, malbatê zengîlan e, malbatê axan e, malbatê şêxan e, malbatê kesên ku di nav civakê de xuyayî ne, bi sebebê cehlê ew mala ku bi şerefê jî hatiye naskirin, ew mal dikevê. Şêxekî me sofî heye, Xwedê Teala rehmê lê bike, jê re tê gotin Ebdullahê Tusturî. Ebdullahê Tusturî jê sual kirine, Çi gunehê mezin ku di vî kewnî de? Derheqê Xwedê de hatiye kirin. Ma a'zamu ma usiyallahu bihi fil kewn. Gunhê herî mezin ku di derheqê Xwedê Teala de hatiye kirin di vî dinyayê de. Gotiye cahilbûn. Cehil meztirîn gunehê ku di derheqê Xwedê de hatiye kirin. Jê sual kirine û gelo ma ji cehlê meztir heye? Gotiye erê. Ji cehlê meztir el cehlu bil cehl. Em jê re dibêjin cehla murekkeb. Yanî tu cahilî û tu xwezan dikê got îmamê eimmayî. Tu cahilî û tu tu li xwe meyze dikê got şêxê şêxayî. Vice musîbeta mezin ji xwe di vir de ye. Yanî ne bes bi got cahil bê, mirovê got bizanibê got cahil e, mumkin e herê xwe fêr bikê. Mirov mumkin e herê mektebekê, dibistanekê xwe bide naskirin. Musîbeta mezin di wir de ye got vêce mirov cahil bê û nizanê got cahil e, bi çavekî li xwe meyze dike ji xwe got ez şêx im, ez alim im, ez doktor im, ez îmam im, ji xwe kes weke min nîne. Hevjina cehla murekkebe e'zemu ma usiyallahu bihi fil ard el cehlu bil cehl. Meztirîn gunehê ku di derheqê Xwedê Teala de hatiye kirin cehla murekkebe. Ji ber vê yekê Xwedê Teala di sûretê Beqera de wextê ku behsa sîfatê munafiqa dike. Dibê munafiq sîfatê wa çi bûn? Dibê we îza qîle lehum la tufsidû fil ard. Eger ji wan re hate gotin ji qîbelê mirovekî alim, ji qîbelê mirovekî zane, ji qîbelê mirovekî fêrkirî, ji wan re got riya we şaş e, hûn xirabiyê dikin, hûn kêmasiyê dikin, hûn xirabiyê di vê dinyayê de dikin. Îza qîle lehum la tufsidû fil ard qalu innema nehnu muslihûn. Ku dirêyî xwe em in êgo em başiyê dikin, em in êgo em qenciyê dikin, em in êgo tiştê herî baş di vî kewnî de em dikin. Ber vê yekê dost û hevalên hêja. Zanebûn sîlahê me yî wehîd e ku bihêlê civaka me pêş bikeve. Evna melûmat in ne ku min niha nû ji we re gotin. Evna min anî bîra we. Di eynê weqt de dost û hevalên hêja. Îro musîbeta me Kurda ji bilî ku di giştî di mesela zanebûnê de ye, di eynê weqt de îro pirsgirêke me heye di cehla me di îslamiyetê de. Belkî gelek esbabê wê jî hebin. Yanî belkî sebebê ku dijminê me her tim şerê miletê me dike û wî şerê xwe kirasekî îslamî lê dike, cilikeke îslamî lê dike, me berê xwe ji misilmantiyê daye alî. Yan jî me pişta xwe daye zanebûna îslamî. Ta derecekê ku îro axlebê civaka me nema zaneyê îslamê ye. Musîbeta mezin ji xwe di vir de ye ku îro xelk di riya îslamê de zanebûnê digire, xelk di riya îslamê de heq û mafê xwe distêne, xelk îslamê faydê jê dibîne. Civaka me netîca ku dînê îslamê da pişt xwe, melûmatî wî na kêm bûn, zanebûna wî di îslamê de kêm bûn. Îro ez zan dikim li gorî tecrûba min, li gorî danûstandina min, exlebê melûmatê xelkê di riya yanî derheqê dînê îslamê de ne melûmatê îlmî ne, ne melûmatê zanebûnê ne. Melûmatê ku gotinek ji vir hatiye, gotinek ji vir hatiye, nivîsek ser Facebookê hatiye, bêyî ku bizanibê rastiya wê çi ye, heqîqeta wê çi ye, cih de şêr dike û bela dike. Cih de. Û tu meyze dike li ser wê xeşîmbûna xwe jî mebdeekî sersiwar dike, biryarekê distênê û bê ku bizanibe ka gelo ev melûma hana ewa ku min li ser Facebookê xwend, ewa ku filan kes bo min got, ka gelo rast e yan ne rast e. Ev ne musîbeta herî mezin bû. Ji ber vê yekê em dihnê xwe di dinê de. Ya ku bihêlê ku em civaka xwe xilas bikin ji vê sîraa ku tê de ye, em wacib dibînin ku civaka me gerek dînê xwe nas bike. Îro hûn gazina şêxa dikin û bere ez bi kul û wudûh ji we re bêjim, ji wilo hîşkeretir hûn nema guhdar dikin ha. Yanî ev ji wilo fesîhtir hûn guhdar nakin. Hûn gazina şêx û mela dikin. Hûn gazina ji rêberê xwe yê olî dikin ku rêberê we yê olî misilmantîkî şaş ji we re gotin. Yan jî mela û şêxê we ewa ku rast bû ji we re negotin ewa di bercewendiyê wa de bû ji we re gotin. Hûn dirajine bar, hûn dixine sikura wan şêx û mela de we ke'en hûn ne sûcdar in. We ke'en hûn ne gunehkar in. We ke'en hûn hûn ne şirîk in di guneh de bi min re. Ji bo xatirê behsa ti şêxekê dî nekim, ez ê behsa xwe bikim. Eva ku hûn gazina ku hûn ji min dikin, hûn divê te îslama rast ji me re negot, te îslama heqîqî ji me re negot, te dînê îslamê ewa ku Xwedê û pêxember xwestiye te ji me re negot, te dînê îslamê ewa di berjewendiya te de, ewa di mesleheta te de te ew ji me re got, ewa ku te hişt ku em bi dihê sala ji te re kole bin, ji te re xulam bin, em û bav û kalê xwe me xulamtî ji te re dikir, te ew ji me re digot. Ez gunehkar im. Bes ji bîr nekin ku ne ez tenê gunehkar im. Hûn jî bi min re gunehkar in. Hûn jî bi min re sûcdar in. Taban ez vê gotinê niha min mîsal ser xwe anî, elhamdulillah min ev kar nekiriye, yanî bes yanî ji bo xatirê ku ez mîsalê teqrîb bikim. Hûn jî şirîk in bi min re di wî gunehî de. Ji ber ku roja ku we jî pişta xwe da zanebûnê, we zanebûn ji wezîfa min hişt, we karê ilm ji min tenê re hişt, we hişt hêviya wicdanê min û ez jî weke we me û ez jî beşerek im ji weke we û ez jî kurê eşîrek im ji eşîrê we û wicdanê min dibe ku lastîk bê. Yani we we pişta xwe da meselê. Ji ber vê yekê em her tim dibêjin di dînê Îslamê de zilamê olî nînin, rîcal dîn nînin. Ilmê Îslamê her musulmanek ferd e li ser wîna wî ilmî bixwînê. Ji ber ku roja ku ez melûmeke şaş te re bêjim, roja ku ez bixwazim te bikime kole di riya dînê Îslamê de, roja ku ez bixwazim te bikime xulam ji xwe re û ez wê gotina xwe texlîf bikim, kirasekî olî lê bikim, wextê ku tu zanebê, wextê ku te fêr bûbê, wextê ku tu zanibê dînê Îslamê çi gotiye, tê karibê bersiva min bidê tê bê qusûrê efû ke şêx te dînê Îslamê şaş got. Lê roja ku we baz da, roja ku we pişta xwe dayê de, roja we ku eleqê me jê nîne şêx zanê û we li benda min hişt, dibê ku bav û kalê min însan ne baş bin, lê ne lazim e ku ez û neviyê xwe jî baş derkevin. Ji ber vê yekê zanebûn, fêrbûna di dînê Îslamê de wacibê her mirovekî misilman e. Di Weqfa Şêx Meşûqê Xeznewî de ya Zanistiya Îslamî em ê hewl bidin ku em wî ilmî em ji hicra derxin, em ji medresa derxin, em hişkere bikin li ser enternetê online her kes karibê xwe fêr bike, her kes karibê zane bibe, her kes karibê ilmê şerîetê nas bike. Bahwer bikin ilmê şerîetê ne di wê teqîya ku hûn tesewir dikin û ne di wê zehmetîya ku gelek kes di wê de ye. Sehabiyê Pêxember aleyhî selatû weselam gelek cara sehabîn dihatine cem Pêxember nîv saet pê re dirûniştin. Bere 4 saet pê re dirûniştin. Di vegerana nav miletê xwe daîye bûn. Di nav vegerana nav civaka xwe de îmam bûn. Girîng e ku em wî ilmî em ji hicrê xwe yê teqlîdî derxin, em bên li ser enternetê online ku her kes karibê fayde jê bibînê. Tevlû ku em gelekî paşmayî jî mane. Îro hûn meyze dikin di civata Ereba de. Civata Ereba zengîl e. Şêxê wê na, melayê wê na, ji aliyê zanebûna olî de civata xwe têr kirina. Hemû renga tê bibînê. Rengê ku bi dilê te ye û rengê ku ne bi dilê te ye jî tê bibînê. Bes meqsed jî îro civaka Ereba civakekî zengîl e. Camiatê wa hene, îmkanatê wa hene, medresatê wa hene, medarisê wana li ser erdê hene û medarisê wana li ser enternetê jî hene. Civata Tirka, civata Tirka jî bi vî rengî ye. Civata xwe têr kirine, zengîn in. Hicrê xwe, medarisê xwe online jî çêkirine. Civata Somalî ye, civata Pakistanî ye. Her civatekî misilman e ku hûn lê meyze dikin, civak ne zengîn in. Ê ku bêxwedî mane, em tenê mane. Şêx û melayê me yê teqlîdî li hicrê xwe rûniştine, li ser erşê xwe rûniştine, hêviya feqekî ne ku destê xwe deynê ser hevdu, ser kaboka rûnê heta ku du gotinê şerîetê jê re bê gotin. Wekî dî ev qa miletê ku nayê hicrê, ev miletê ku nayê dergehê, ev miletê ku nayê dîwanê hemû feqîra mehrûm in. Ji ber vê yekê me wacib ser xwe dîtiye ku em vî ilmî ji hicra derxin, em jî karibin gavekê bidin. Em teqlîd dikin ha, ji bo hûn bizanibin em hêl paş mane. Em ne wek melayê ereban e, em ne wek melayê tirkan e, em ne wek melayê somaliyan e, em ne wek melayê pakistaniyan e. Em teqlîda wa dikin. Em teqlîda wa dikin, mixabin. Îro ev wesîla înternetê, îro ev civakê ku me navê we ayîne ziman, îro bi sedan û bi dehan camîatê ku li ser înterneta çêbûne. Macistêr û diktoratê ku li ser online têne kirin. Ê me hê em di gava ez nabê ya ewil de ne, em hê di mînos de ne, em hê di sifreyê de ne. Lê ji ber vê yekê em gavekê bidin çêtir e ku em wê gavê jî nedin. Em ê wê gavê bidin, hêvîdar in ji Xwedayê mezin ku tewfîqa me û hemika bide, belkî pişt me re hîn werin karibin vî karê hana pêş bixin. Ji ber vê yekê ev weşana ku îro me anî ji bo xatirê ez ji we re bidime xuyakirin em ê bi çi rengî meşin. Em ê bi wî rengê hicrê xwe yê kurdewarî derbas bikin. Ew hicrê me yê kurdewarî em ê rajne wêne ên ne ser online. Destpêkê de em çend mala em ê bi wacîbatê xwe re bin û hêvîdar in ku di rojên werê de hin melayên dî çav me bikin, karibin werin ew jî alîkarîkê bi me re bikin û ji me baştir jî bimeşin. Lê gava ewil ve em bûne sebeb. Gava ewil ve em me dest pê bikir, lê ew rê jî ji her melakî re jî vekiriye. Ew kesê ku îmkanatê xwe di nefsa xwe de dibînê, karê werê ilmekî ji vî miletî re bêjê, em destê me jê re vekirîne, sînga me jê re vekiriye, ev yanî ev rûpela înternetê, ev televîzyona ku me vekiriye wê jê re vekirî bê ku karibe ji miletê xwe re bidê xuyakirin. Ew sîstema hicra ewa ku dihate xwendin kutêbê me ê ku me dixwendin em ê wan kitêba ên ne ser înternetê. Di destpêkê de her kes bere li me guhdar bike. Her kes bere fêdê ji me bibînê. Di eynê weqt de ew feqe ew ê ku dixwazê di riya feqetiyê de îcaze jî werbigirê, ew dikarê bi me re vêce tewasuleke dî bike, em karin wî bixine programê îcazê de. Di eynê weqt de ev Weqfa Şehîd Şêx Meşûqê Xeznewî ya Zanistiya Îslamî hewldanek jî nihat jê re tê kirin ku ew îcazê ku bidê, ew deblemê ku bidê, ew şehdemê ku bidê, ew şehde ku li hin meahid û camîatên îslamî jî mu'teref bin. Em hê wê xizmetê dikin, hê em negihanê de. Lê ew hewldan ji ber ku hê em di gava ewil de ne. Ji ber vê yekê halê hazir Seydayê Mela Şafiî jê re jî dua bikin ku nexweş e înşallah yanî me nêt kiribû ku em ji sibe ve dest pê bikin lê subhanallah nexweşiya Seydayê Mela Şafiî welo piçekî em li paş hiştin. Jê re dua bikin ku Xwedê Teala şefa xêrê jê re bişiyêne înşallah. Seydayê Mela Şafiî wê rojekê ji xwe re bineqênê wê di wê rojê de nehw û serfê ji me re bêjê. Her kesekî ku bixwazê dersê nehw û serfê guhdar bike, wê ew ders jê re amade bê, bi wî rengê kitêbê me yî ku di hicrê me yî kurdewarî de dihatine xwendin. Eger hûn bêjin çima nehw û serf jî, ber ew teessubiyeta me yî çênebe ya zêde, ber ew şofîniyeta hay zêde jî ji me re çênebe, ji ber ku Qur'ana pîroz bi zimanê erebî daketiye, hedîsên pêxember eleyhi selatu weselam bi erebî daketiye, mifta ku em karibin xwe bigihên newa her dika divê zimanê erebî bi me re hebe. Ji ber vê yekê Seydayê Mela Şafiî rojek hilbijartiye, di wê rojê de wê nehw û serfê ji me re bêje. Ji bilî ku ji bilî ku zimanê erebî wê kilît bê ku em derbas bibine Qur'ana pîroz û hedîsa Pêxember eleyhî selatû weselam, di eynê weqt de çawa berî niha gotine men teelleme luxete qewmin emine mekrehum. Wextê ku tu zimanek fêr bûyî, te ji wê civakê tê karibê fêm bikê. Fe ew ziman kêmasîk tê de nîne, faydekê jî wê li me bikê, di eynê weqt de wê karibê ew însanê ku li me guhdar dikê, karibê vegerê Qur'ana pîroz, hedîsên Pêxember eleyhî selatû weselam bixwînê. Seydayê Mele Ebdula ku li nêzîkê min din dimêne li Elmanya, Seydayê me Mele Ebdula got, yanî ê ku xelkê me Rojava wî nas dikin, îmam û xetîbê Camiya Şêx Brahîm Heqî bi Xwedê Teala rehmê lê bike înşeallah li Qamişlo li Meyselûn. Seydayê me Mele Ebdula roja duşembê her roja duşembê saet heft bi dema Ewropa teban bi dema Elmanya her roja duşembê saet heft Seydayê Mele Ebdula wê ji me re Quranê bêjê. Lê berî ku Quranê jî ji me re bêjê, ji ber ku gelek zarokê me hene nikarin Quranê bixwînin, wê bi rengê me yê kurdewarî, ew ê got hicrê me yê kurdewarî dihate xwendin, wê dest pê bike ji elîf bêtkê. Me digot elîf bêtk, wê dest pê bike ji elîf bêtkê. Elîf ba û elîf fetha a û bê kesra bî û bê fetheten ben û bê kesretên bên wê bi vî rengî Seydayê me li gorî hicrê me yê kurdewarî her roja duşembê Seydayê Mela Ebdula wê saet heft ji me re zimanê Quranê bêje înşallah. Ez birayê we Murşid her roja çarşembê her roja çarşembê saet heft Ez ê eqîda îmanê ya Seydayê Ehmedê Xanî ez ê ji we re şirove bikim. Eqîda îmanê ku ji ber ku di destpêkê de di hicrê me yê kurdewarî de me jê re digotin mitûn. Mitûn çi bûn? Yanî ew ilmê ku bi rengê qesîde hatibûne çêkirin feqîya ejber dikir. Ji ber ku gelekî hesan bû. Evna qewaidê am in, qewaidê kullî ne. Mirovê feqî ejber dike Jê re dibine weke bingeh. Piştre hêdî hêdî mirov li wan melûmata zêde dike. Fe her roja çarşembê, her roja çarşembê saet heft ez birayê we Murşid ez ê eqîdê de ders şirove bikim. Eqîda ku em şirove bikin destpêkê de jî eqîda îmanê ya Seydayê Mela Ehmedê Xanê înşeallah. Rojeke dî heye ku Seydayê Mela Henefî ku berê muftiyê Bismil bû, berê muftiyê Diyarbekirê bû, ew jî wê rojekê ji me re usûla fiqh wê ji me re şirove bike înşeallah. Em ê wê rojê jî ji we re di diriya rûpela Facebookê de destnîşan bikin înşeallah. Rojeke dî jî nefsa Seydayê Mela Şafiî wê ji me re dîwana Mewlana Xalidê Şehrezûrî wê ji me re şirove bike. Ev destpêka gava ewil e ku em bidin. Di eynê weqt de banga me ji her seydakî re, ji her melakî re di xwe de wê îmkanê dibînê karibê tedrîsê bike, destê me jê re vekirîne, em li benda wî û wê alîkariyê ne ku em kîtab kîtab dest pê bikin, em şirove bikin. Di eynê weqt de Gotinekî şêxê şehîda hebû Şêx Meşûqê Xeznewî. Gelek ji we eger lê guhdar kiribin, dema ku çû Newrozê. Ji xelkê re got ku ez ê bi zimanê xwe yî kurmancî ez ê şikestî biaxivim, çêtir e ji wî zimanê mî erebî xweş. Û eger rojekê jî medresê we çêbûn, Min tê de tescîl bikin ez feqihê we yekem im. Ji ber vê yekê jî ev jî bangek e. Ez yanî ji dê û bavê xwe fêrî kurmancî bûme û heta demekî jî belkî kurmanciya me gelek gotinê erebî jî tê de bûn. Wek ku em bêjin wek ku Seydayê Mela Şafî gelek gotinê tirkî jî di nav de hene. Em em fêrî zimanê kurdî nebûne bi rengekî akadîmî. Em fêrî zimanê kurdî nebûne bi rengekî edebî. Em fêrî zimanê Kurdî bûne bi rengekî civakî. Ji ber wê yekê di şirovekirina xwe de jî eger hin kêmasiyê me jî hene sebebê wê ev e. Lê di eynê weqt de banga me ji her dostekî re, ji her hevalekî re ku di xwe de îmkaniyata dibînê karê dersê zimanê Kurdî ji me û zarokê me re bêjê em jê rica dikin, em jê rica dikin, em jê rica dikin were alîkariya me bike. Her însanek çi jin bê çi mêr bê di xwe de dibînê îmkanatne wî hene ku karibê dersekê bide bi rengekî profesyonel. Zarokê me di welatê Ewropa de, di welatê xerîbiyê de bi taybet karibin jê faydekê bibînin. Em kesê mezin karibin faydekê jê bibînin. Sê cara min got ez ê sê cara dî jî bêjim ber bibine şeş. Em jê rica dikin, em jê rica dikin, em jê rica dikin, em li benda te ne were alîkariya me bike. Lê ez naxwazim mirovekî mutetafil bê. Ez dixwazim mirovekî mamosta bê. Yani eger mirovekî mutetafil bê, meqseda min jî ew e mirovekî ne xudanê îxtîsasê wê bê. Nikare yanî wela ez hinekî zimanê Kurdî zanim ka ez ji we re bêjim, em ê em ê kêmasiyê xinê de, em ê eybîkê xine meselê de. Ji ber vê yekê ez rica dikim ew kesê ku îmkanatî wî hene û profesyonel e û dixwaze alîkariya me bike bi dilekî gelekî mezin bi em wî hembêz dikin, em jê rica dikin were me fêr bike. Were zarokê me fêr bike ev televizyon vekiriye amade ye ku tu wêna derfetê ji te re bibîne inşallah. Fe evna bi vî rengî ye inşallah halê hazir di eynê weqt de dîsa banga xweş seyda û mela re jî ez dubare dikim her seydakê me her melakî me îmkanatê xwe bibînê karibê wan kitêba ji me re şirove bike em ne behsa semînara dikim. Semînara em karin di ey demê de behs bikin. Ez behsa kitêbekê dikim. Seyda rajê kitabekê û wê kitabê ji miletê me re şirove bike ji qab heta qab. Bere em kêmasiya jî bixwînin û bere em başiya jî bixwînin. Bere em canibê selbî bixwînin û bere em canibê îcabî bixwînin. Bere em wêna derxine ser cilikê û bere miletê me fêr bibê. Bere em miletê xwe bi destê xwe fêr bikin, çêtir e ku miletê me bi destê xelkê tê fêrkirin. Musîbeta me mezin ji xwe heta niha di vir de ye. Miletê me wext daxwaza lêborînê dikim. Wextê ku muhtacê fitwekê dibê, muhtacê zanebûneke dînî dibê, berê xwe didê melayê Ereb, melayê Tirk, melayê Faris. Ji ber vê yekê ez seyda û mela dixwazim ji erşê xwe dakevin, ji erşê xwe di hicra dakevin. Îro ev wesîla internetê ev ê ku xelkê çêkiriye qencîk û başiyek bi însaniyetê kirine, ev ne ni'meteke gelekî mezin e. Dengê we wê bigihînê millet tevî. Îro sedan, bi hezaran, belkî nêzî milyona ji milletê we li Rojava bê, ji Bakur bê, ji Rojhilat bê, ji Başûr bê, îro li welatê penaberiyê ne. Hûn dikarin di riya online de xwe bigihîne milletê xwe, hûn nêzîkî vî milletî bin. Ya di duwa di eynê weqt de Weqfa Şehîd Şêx Meşûqê Xeznewî malperekî enternet jî hazir dike. Ew malpera enternet wê mîna bibliotekekê bê, pirtûkxane bê, mîna mektebekê bê. Ew kitêbê ku meraci'in, ew ê ku gelek dest insana nakevin yan belkî insan ji feqîrtiya xwe nikare bikirê, em ê wêna online li ser internetê ji xelkê re belaş amade bikin, hazir bikin ku karibin di riya wî saytî de wan kitêba ji xwe re daxin û ji xwe re meyze bikin inşallah. Di dawî de hêvîdar im ku min li ser we giran nekiribê, planê me ev e, bernamicê me ev e, programê me ev e, em li ser xwe wacib dibînin, em ji erkê xwe dibînin ku em milletê xwe fêr bikin. Çawa ku mamosteyê camîata hene di fîzya de, di kîmya de, di îngilîzî de, textoriyê de her yekî erk û wacîbatê xwe dirabê vî miletî fêr dike. Em jî ev me'lûmatê me yî dînî hene, em ser xwe wacib dibînin, ji erkê xwe dibînin ku em ji miletê xwe re bêjin, miletê xwe fêr bikin, fe em wey hicra xwe yî teqlîdî ewa kurdewarî em dirakin, em tênine ser enternetê online. Di eynê wext de ji her kesî re ye û di eynê wext de ew feqihê ku dixwaze bi rengê îcaze, bi rengê akademî jî bimeşê, ew gerek bi me re tewasuleke dî bike, em ê alîkariya wî bikin, seyda û mela jê re dersî wî nabêjin ku karibin wî bigihêne merhela îcazê, şehdekê jî bidinin ku ew şehdebûnê jêr didê ku ev însanê hana bûwe mela. Di eynê wext de banga min ji her seyda û melakî re heye ku ev televîzyona hana, ev hicra hay online Weqfa Şehîd Şêx Me'şoqê Xeznewî ji her melakî re vekiriye ku karibê dersê xwe ji xelkê û milet re bêje. Di eynê wext de em rica dikin ji wî kesê ku xwe de dibînê îmkanatê wîna hene ku me û zarokê me fêrî zimanê Kurdî bike, em jê rica dikin derfet ji wî re jî vekiriye. Ya dawî ku eynê wext de hazirî jî tê kirin di nêzîktirîn wext de înşeallah saytek jî tê avakirin di wî saytî de bibliotekeke, pirtûkxaneye, mektebeke ku wan kitêba em li ser enternetê belaş bêpere em hazir dikin ji xelkê re înşeallah. Di dawî de ji ber ku Seydayê Mela Şafiî nexweş bû, em jê re dua dikin, ji Xwedê Teala dixwazin ku şefa xêrê jê re bişkêne di nêzîktirîn wext de vegerê nav me de, me gerek me sibe me dest pê kiriba, lê ji ber wîna jî me tecîl kir, em ê dest pê bikin ji heftiya werê. Roja şemiyê 28ê meha 11 yekem roja ku em dersê xwe dest pê bikin bi rojana. Em dest pê dikin destpêkê de roja şemiyê her roja şemiyê saet 7 ez ê bersiva pirsa bidim. Roja sêşembê ez ê eqîdê bidim. Roja şemiyê her roja şemiyê ez ê bersiva pirsa bidim. Fe roja şemiya werê 28ê meha 11 em yekem roja me tedrîsê ye û em ji wê rojê dest pê dikin û rojane înşeallah wê ders hebin. Seydayê Mela Şafiî wê di dersa bidê yek jê nehw û serfa yek jê dîwana Mewlana Xalid Şehrezûrî ye. Seydayê Mela Abdullah wê Qur'ana pîroz ji me re bêje û destpêkê de ji elîfbêtkê ve Seydayê Mela Henefî wê usûla fiqhê ji me re bêje. Ez birayê we roja şemiyê zê bersivê bidim li pirsa de û roja çarşembê ez ê eqîda îmanê ya Ehmedê Xanê şirûve bikim. Hêvîdarim ji Xwedayê mezin ku em karekî baş bikin. Em di rojên werê de di ser rûpela yanî medresê de em ê dest nîşan bikin çi roj dersin, saet çi qas e. İnşallah Xwedê Teala tewfîqê bidê. Di dawî de jî ez dixwazim spasiyekî gelkî germ ji Mela Yusuf TV re bişiyênim. Ji ber ku di riya Mela Yusuf TV de em di vî programê hana yanî ji medresê re jî me bi kar aniye alîkarîkî gelekî mezin bi me re dike. Xwedê Teala jê razî be inşallah. Xwedê Teala wî û zarokê wî biparêzê û we jî inşallah Xwedê Teala rojên başiyê û xweşiyê bên nepişiya we. Heta carekê em hevdû bibînin inşallah halê hazir şemiya werê 28ê meha 11 saet 7 li benda me bin di bersiva pirsa de di eynê wext de hûn dikarin pirsê xwe ji niha ve jî hûn rê bikin em ê roja şemiyê inşallah bersiva wa bidin. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.